Lungdam ei, Upa Lianpi mah in ah chairman hong sep ciang zong vai tuamtuam, program sung a vai tam ta leh hun pen zek cingsak lemlem in ah, a pha lian hang ei. Tua ciang khempeuh ah, tung gente, hong kil khempeuh, a nakpi takin ah, lungdam ei, lungdam lo ei, cing kulang pha pha hang ei. Sia Zem Pau pute tawh i hun zahna review khat lut pan nuam hang in ah, numei lam pan nih, upa zong tangmuai zong, pasal lam pan nih, mi lawhcingte thu le, innkuan cidam le, tua ciang a kimakaihna, kimakaihna makaite dinmun hong gen hang in ah, tampi tak Sia Zem Pau pute tung pan sin hang in ah, ka thangahna ka phawk cih, hehpihna nong mai a lem dia, hong hi lam khat, hi lam khat nih, hi teng a pai kul lo in ah maw, review. Sia Zem Pau pute tawh i thusinna cialpi bawlna sungah ka thangahna cih a gen ding. Tanu tapate khutbetna tawh bawng dih ni. Ni kilo bawng dih. A dih na sang ni ciang sang ni hehpihna tawh. America dan in ah i kaihkhiat pen mah ciang a ding hi lo in ah tua dan ciang ciang a ding na miumiam cih sang na kawm zong hi maw. America gam a i kum i tan teng a numei lam nih, pasal lam nih, hehpihna tawh. A sau lo ken hi thang a ing cih setset. Khat le nih hong gen lo hehpihna tawh, khangnote zong. Lungdam ei, mai tawh na del ziahziah bo. Na del khol bo, na pang khol bo, anmate zong maw, hehpihna tawh. Siannu, Mangnu, Kai Upa Lian Pu maw. Ken tawh ka maw sungah cha ka ngah pen, mi kua zo nu ka le, mi kua zo te tawh. Amen. Amen. Mi lawhcing nu te, mi kua zo nu te, mi kua zo te, mi kua zo te. Ken ka thangah pen, naupangte maw, kum 12, 10 nuaisiah, a 12 nuaisiah, ka deih uh bang a kici thei. Tua hun sungah maw hoih ka sak ta ne, a zo ciang, lungkham mawh nawn lo in, mah ka Amen. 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 Mangnu. Kei zong tua kong gen lo pen, ka thangah mahmah pen, 13 nuaisiah pattah zia le 13 tungsiah pattah zia tomno khat hong gen uh tua thangah huai. Nute pate theih tak le takte i zuih ding tua hong gen uh tua thangah mahmah maw, Mangnu i cihna tawh kibang to kawm. Le pawlkhat i nusiat dingte i nusiat kul a mate, a thak i lak theih nading cih tua lam gennate thangah mahmah hi. Amen. Lungdam ei, Upa Lian Pu. Lungdam ei. Upi. A bang mah hi. Ken ka thangahna ah ngimna om lopi in na man na tun kei ding hi. Ngimna na nei a ahih leh na tung ding a, na ngim lo, ngim lo a om piang in, na uk loh hong hi thei zaw hi. Na tup na sawmna khempeuh mai kum a dingin tua ciang tung ning cih na ngim a ahih leh na tung ding hi cih ken tua thangah pen ing ei. Amen. Lici lian hi. Lici ka hih manin ah, a dang i gen nop lawm le zong tuang rup kong ah piak ka ni maw. Lungdam mahmah ei, bang setset. America gam ah i ten pen i pilsin zia zong kibang lo. Inn lamah pen thupian puan in ah deihtak a hong kidot la, hong kikaihkhiat ciang tak a kipau ngam panin hih lam pen gen nop om hia cih mah khut hong kilak zawhzawh tua gam ah teng i ciang a. Lungdam ei, tua man thangahna-te a i sut khop kik theih nuam mahmah ngei. Ngimna nei in ah, tua munah ngimna kupna hong nei, vision lian kilpi nei in ah, a kalsuan mimalte, innkuante, pawlpite hi dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Tuni i Lai Siangtho sim nading a thaksuah nuntakna ci-in ah tua thulu nuai-ah Pasian kammal sim in ah khiangthawl in tha la khawm leng ci hang. Late 51-na, Late 51, tang 10-na pan hong sim ning. Late 51 tang 10-na pan hong sim ning. Nang kim in ah a muh le a man Mang lai zong Kawl lai zong a bangbang tawh, project than la, la sak le. Topa thu ngai ni. Late 51 tang 10-na pan sim ni. Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, ngaihsutna, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. A thak a man ngaihsutna hong guan in. Mang Lai Siangtho i tak ciangin ah renew a right spirit within me, ci mate, create in me a clean, pure heart, and renew right spirit within me, na ci na, thaksuahna, hong thaksuahna thu na gen. Tua ciangin a mun khat thuciam thak ah sim nuam lai hang. Roma lian 12 a neu 2-na. Roma lian 12 a neu 2-na sim ni. Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipawlphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangin amah lungkimsakin bangte a kicing ahi hiam ci-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Topa na kammal i simte i tang ciat a dingin a thakin thupha hong piaksak ta hen. A thaksuah nuntakna ci ding a, a kithaksuah zel, renew, a ki-renew zel nuntakna ci ni maw, tua thu bulphuh nuam hang. Leitungah na lian, a kei le vai lian khat peuhpeuh a pian nadingin ah, mi tampi tak zong thupi in, ahi zongin ah leitung bup a kikhelsak zo dah dingin na thak a piangsak a ding invention ci, ti thuai mu ci ni maw, Kawlpau in ah. Tuate maw, en leng pen a tamzaw mi tampite tawh kikum in ah, kithukim kei in ah, ci hi lo in ah, khat in ah, a lungsim a vei in ah, mu in ah, tua a muhna le a veina deihtak a nuntakpih hong sepkhiat ciang, na lianpi na thak tampi tak hong piang in ah, tuate hangin ah leitung a kikhelsak invention i cihte, tua tangthu en leng kimu thei. Tua ciangin na lian tampi a kikhel nadingin ah, tuni-in ah nang Topa'n hong zang nuam tam, kei hong zang nuam tam cih lungsim tawh hi Pasian thu ngai leng a ci hi hang. Tua i gen i thuai mu inventions i cih tangthute sung panin ah, Johannes Gutenberg, 1450 kum a mi khempeuh, mi tampi takin ah lai hong sim theih nading a printing press, laikhetna setpi hong bawlkhia pa. Leitung buppi in ah Lai Siangtho a sim theih nadingin, mi tampi tak Pasian kammal a zak theih nading, a sim theih nadingin ah hong bawlkhia. Tua in ah leitung buppi nakpi takin biakna min hong khel in, tua tawh kizui in ah zong Dark Age i cih biakna tangthu hi leh zong tua khuamial khempeuh khuavak sung hong tunpih kik in, laisimna tawh, Pasian kammal simna tawh, biakna a pai nading a pai in ah, thuman a kitheih theih nading a tangthu hong khel pen mi khat na na hi ci dan. Tua ciang leitung tangthute computer hong bawl, Charles Babbage te tangthu ahi zongin, tua ciangin ah internet i cihcih tua internet hong bawl Vinton Cerf te ahi zongin, tuate tua www dot i cih dente internet zang ding hi leng tua www dot tua a piang hi lo, tua hong bawl Arthur Clarke te khawng ahi zong. Tua ciangin ah hih meitang light bulb hong bawl, mate 1879 kum a hih mei hong bawl Thomas Edison te ahi zongin ah, tuate tu tunga Siasim Pau Pu nong pulak khak khat ahi Wright Brothers te unau, mate tua vanleng bawlkhiatna airplane, 1903 kum a vanleng bawlkhiatna ci dan. Leitung a kikhelsak, a lamdangsak, na thak a piannate a bul i et tak ciangin ah, mi tampi zong thupi mah e, mi tampi thapiakna zong thupi mah. Ahi zongin ah, mi khat sunga om lunggulhna, vision, muhna, tupna le a hanciamna tungtawnin ah, gam khat ahi zong leitung bup nangawn pen tua bangin ah kikhel hi cih mu thei hi hang. Tua ciangin ah tua bang mite in ah nuamtak le awltakin ah zong a tangtun hi ziau lo, a lawhcing zong hi ziau lo lai hi cih zong phawk ding hi hang maw. Tua vanleng bawl te unau, Wright Brothers te unau bang, lai sim zel maw, tu tung Siasim Pau Pu pulak tak ciang ka thangah mahmah. Amau mihing leng thei ding hi a cih tak ciangin ah, a pa nu in ah, biakinn ah, ka tate in ah len sawm kei maw, mihing leng thei ding hi ci maw, in ah mihing leng ngei lo ding hi ci pulpit tung pan a a gen zawzen maw, khasia lo mahmah, thanem mahmah khat ding hi. I pa lo khat, biakna makai i siapa hi lai in ah, ei tupna khat tangtung um ta kei leng thapi bong le zong a kilawm ding khat mah leh. Ahi zongin ah mihing ci maw, na leng ngei lo ding hi ci maw, in ah mi mai a gensak lailai. Hihte unau pen college zong kah ngei lo ci lai hi. A kah nuam mahmah in ah, okay, te mawhna pan a, a cidamna uh hoih lo ciangin ah college nangawn a kah zo lo te unau hi in ah. Hi in ah, a hang amau sunga vision le ngimna tupnate pen sepkhiat nadingin ah na na hanciam uh in, tua bang tungtawn a mihingte i pumpi mahmah leng thei hi ta kei leh, a leng thei khat tung tuang leng mihingte a leng mah hi veve ciang a, tua tungtawn in ah hong piang lenna mah vanleng hong piang hi mate. Tua ciang a kim a kiang a te in ah support khol lo lai in ah, hihte unau lawhcin zawkna pen America puak pat khit ciang in ah Europe gam ah pai in ah Europe gam ah lawhcin zaw lai. Nakpi tak a Europe gam in ah tha na pia in ah vanleng khawng bawl tak te khawng order na pia in ah sum tampi tak na support ciang a, America bek hi lo in ah Europe ah nakpi tak tua bang in ah amau hong lawhcin hi. I cih nopna tuni in ah a thaksuah nuntakna i neih theih nadingin mi masate le hihte tua i gente bangin ah na lianpi sem ni ci pah kha maw tuni in ah. Sem pah kha lo kei, sem pah kei kei kha lo kha ding hi. Ahi zongin ah tua bang mite in ah awltakin ah na ngaihsun lo, na lawhcing pah lo. Mite neih loh lungsim amau sung a om in tua pen amau len cihte thaksuah sak in semkhia in ah tua tungtawn lawhcing. Hong lawhcin nadingin ah zong a lawhcin mahmah mateng mipi support na na ngah khol lo in ah tuate khempeuh haksatna khempeuh kangtan in ah mi i zong ngap tente tua nu a tua cih, a tua cih, tua hi manin tua cih, a tua pen a tangthu tua dan hi ci a, mi a tuamtuam gen lai ciang a lawhcing thei lo ding hi ci a, mi tung kingah hi le hihte pen. Tuni in ah hih khuavak zong Thomas Edison bang mi tung na kingai le khua hih khuavak meitangte en ngah nai lo thei kha ding hi a. Tua mah bang a vanleng zong tuak nai lo thei kha ding hi a maw, a pan uh in ah mi leng ngei kente na cin na lungkia uh hi le. Tua hi man tuni in ah nang sungah Topa'n bang hong koih a, tua pen bangci thaksuahsak ding hiam, bangci tangtunsak ding hiam cih pen tuni in ah a lungkul, tua thu a lungngai khawm nuam i hi hi. Tua hi manin ah mihing khat a kithaksuaksak renewal, personal renewal ci ni maw? Mihing khat, Pasian tanu tapa khat ama sungah bangci le thaksuah thei ding. Tua a thaksuahna tungtawn in ah bangci le a lawhcing Pasian tanu tapa suak thei ding cih tuni a i lungkul pen i gen nop hi pen hi. I Lai Siangtho simna sungah Khristiante adingin hih thaksuahna renewal i cih pen tua i Lai Siangtho simna sungah Late 51 tang 10na sungah na na gen in ah, tua pen David i thungetna zong kici maw? Tua bang na ci hiam cih leh David i thungetna a lunggulh le a kiamna le thunget ngeungeu in ah, Topa keima sungah a siangtho, lungsim siangtho hong piangsak in ci mate. Lungsim siangtho hong piangsak in ci. A that a man ngaihsutna kei sungah hong guan in. Tua pen David i thungetna hi. Topa Jesu in ah mihingte in ah a sunga a ngaihsutte pen a kam pan le hih a phualam ah hong pusuak khia hi ci mate. A gah in ah kithei ding hi ci. Tua hi man tuni in ah ei Pasian tanu tapate, eite i lungsim sungah bang om om hiam cih thupi mahmah hi. Tuni in ah Pasian kiangah i nget bang ahi hiam, i lungsim a kikhel nadingin i lunggulh hiam? Mi tampi in bel ko khan gual ciangciang hi leh, ko ciangciang Zogam a nuntakna sungah a kilunggulh pen bang hiam cih leh sih ciangah vantung gam tung ding kilunggulh mahmah in ah, tua vantung gam tung ding mite i nuntak ding le omdan ding Pasian deihdan nisim a thaksuahna pen kikim kha lo. Kei khat vei ka pianthakna pen gupna na kitan ding maw, kitan lo ding ci lai le, kitan lo ding ci ta lai lai ciang a, tua teng tawh lungmuang ni. Pasian thu zong sim beh nuam nawn lo, theih zong sawm nawn lo, thaksuah zong sawm lo, zong hanciam sawm lo, ci dan kei khat a ki-om ahih ciang a, a tamzaw pen hih dan mah a ki-om mil lo. Sia Zin Pau pute tawh thusinna sungah zang mah bang a, i ngimna om loh tak ciang, a kei le Pasian vang i lei teng ta nen na khuavak pan tang ni cih lunggulhna a om loh ciangin a tunna lian zong nei lo in ah, tui tunga singte keu lam a cih bangin ah, khoi lum lam lam ah, a ci paipai. Tua tawh leitung nuntakna khang khat a beisak mi tampi tak Pasian nuntakna hun manpha a beisak keu ka zel. Tua hi man tuni in ah i thaksuah theih nadingin lungsim siangtho ngaihsutna a man kei sungah hong guan in Topa aw ci. Tua pen biakinn bek hi lo dingin ah, nipi ni bek hi lo dingin ah, biakinn pan i ciah ciang zong i inn ah hi dingin, i inn khit ciang zong i nasepna teng zong hi dingin ah, i kikholhpih thu mi, lo mite lak nangawn ah, hih lungsim hih le hih kiapna tawh nungta thei hi leh Pasian hoihna le Pasian minthanna kilang ding hi. Pasian minthanna dingin ah Pasian in ah mi tampi tak deih mah hi. Ahi zongin ah tuni in ah nangmah tektek, keimah tektek i lungsim tungtawn in ah na hong piangsak nuam hi cih deih hi. Dena i gen invention sungah inventors te maw, i thum mu. Na thak, mite muh nai loh, mi tampi tak noptawm nading na thak a mute i nuntakna i gen mah bangin ah, tuni-in ah nangma hangin ah na innkuan a kithak suah theih nadingin ah, a diakin hih ci gen leng, nupate a dingin, nupa hoih a pian nadingin ah pasal a thupi mah bangin numei zong thupi. Tua ciangin numei in ah kei thupi hi ing, ka nupa kal hoih theih nadingin, i ci thei ka sa. Pasal in ah zong kei pasal thupi hi ing, nupa hoih theih nading uh. Tua pen thupi hi. I zi in ah Facebook et et a, ei kiang sim et a, ama et ding hong deih a, i vanphat kei a lungkim kei leh, ama lungkimna bang hiam kici. Amah zong tua dan ahih leh, ei zong tua dan ahi. Kei thupi hi ci thei masa kei, nupa. Innkuan ah zong tua bangmah. Pa pen zong thupi mah in ah, i nu zong thupi mah, ahi hang tate zong thupi in ah, tua in ah, i vekpi a keimah hi. Keimah thupi hi ve maw, kei pan kipan ding hi, Topa hong piak hi lungsim siangtho le ngaihsutna a thak a man tawh keimah a pan ding hi ve maw, i cih thei ding thupi ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah, ei pawlpi, tua bang pawlpi bang khem le Topa thupha pia ta hen. Midang khat peuh zang a, noptawmna pai ding cih pen bel, mi thadahte dan zong hi lel lo maw, Pasian tate dan hi lo. Min bangci na gen hiam cih leh, Lai Siangtho khat ah, biakinn tun nadingin ah mi tha pasal sagih bang ngak kei la, nang pai sawm in ci mate. Biakinn tun nading a mi tha khawng hong zawh zawh khawng na kei kei ngei lo ding, ei mah kei sa ei mah pai ding hi sia. Tua mah bang a nupa kal i buaibuai theihte zong, innkuan sung i buaibuai theih, teek le mo zong tua bang a hi. Tua teekte midang a mo na hi, tua kikal pen a buai bang a thu khat i nupi numeite tung bang a dot a buai zezen. Tua teek ahihte pen ni khat lai, ni khat ni, hun khat lai a mo ahi ngeite hi na. Mo ahi lai a a ut dan pen teek ahi ciang bang hang ahi lo hiam? Teek gilo na neite zong amah teek ahi hun ciang bang hang a mote tung a hoihna, itna, hehpihna, thupuakna, hoih tak a om theihna lak thei lo zel i tam ci khat. Teekte tung a dong nuam ka hi ve. Tua ciang, tua mote tung ka dong nuam leuleu sia. Tun nang mo hi na, tu lian a na teekte tung na manawhte tung a na bawl dan lian pen, na tate zing nei a nang mo na neih ciang hong bawl ding hi leh na lungkim ding hiam cih. Tuate gen lian ngaihsun leng zong i Zogam hoih ziahziah tawm ding a la mit zen ka hi. Tua pen nupite tung a i dotna hi maw? Nungakte zong hi veve. Nang tun mi mo ding hi na. Nang ni khat ni ciang pasal nei ta na nei a mo na neih teh na om dan ding, na lunggulhna na neih dan hong mawk ding tua dan a hong lecin na teekte tawh na kikal uh hong hoih tawm mahmah ding a hong cidam ding hi ci. Ei pasalte zong tai tuan lo maw, peng tuan lo. En zong ma hoih lei mah banga mi ma hoih hong hih sawm ding. Tutung a thusinnate sungah ka thangah khat ken ka bawk khat pen bang hi lai a. Sia Zing Pau Pui in a gen, ka zi neih ma in ah, Topa ka zi ding pen tun kiam khin ngelngel ding ahih teh na kepsak inla, thupha na piaksak in ci-in thu ka ngen ci maw? Tua pen thangah peuhmah hi. Nungak tangvalte a ding. Nang mi banga, mi nopneh loh zi deih mah banga, en zong numei khempeuh zi lo ding khawng nopneh sai kei leng hi pah veve tuan koi zel leng. Eite tah cina maw? Tua i cianga Zomite sung banga le hi leitung limlim ci mawk ni, hi America i context a banga ci leng thei lo. Tua hi nungak tangvalte zong kei thupi ing. Kei pen kikem siangtho in, kei na thupi leng ka pasal zong kei hang thupi ding hi cih lenlen na ding maw? Hiah pi mah le pu mah mah thupi sa mahmah hi na ken. Amau a mel ka muh mah lua min za khin te mah pi mah kitel ding nai a ZCD zong mah pai nai ken a pai a man khawng mah kitan ken thei nai tua. Hi ki makaite limlim limlim ken pi mu in a thu ka ngetsak limlim. ZCD kuang a lui ma CND party te Pu Zo Zam te zong te mah ko in a sam in a thu ngetsak in a. Pastor te an ne om na no ka ma ding makai mawk hi mawk nei te na ci na men thu mang a om cia thu ngetsak limlim in. Tua ZCD pu te ula mau bangci a, i sam man kha kei ciang amau man la ei ciang a sam ding ei sam dam zaw ciang a ciang i sam zaw kha kei na ngetsak zel in. Pi Mang le Pu Mang mun ka ciang Pi Mang pen a meeting kah zel, a meeting tu ding zel, Zogam zin zel in a, a pasal ding a ka ngaihsut ciang innkuanpih nu khat in a i nong siatsiat cih pen pasal thupi mahmah hi kei leh i ciang tung zo lo ding ci zel ka hi ve. U Mang, Mang ka Mang mai, Pi Mang nung pa ta ko no. Tua bang zi lawhcing, inn zi lawhcing a piangsak zo dingin a pasalte zong Topa'n thupha pia ta hen. Nidang a thu kigen a, pasal lawhcingte i nungah zi hoih om hi, ci a za zel maw, i siate nong gen hi. Tun a tangthu thak om om ta in a, zi lawhcingte i nungah pasal hoih om hi, a ci ta ve. Halleluiah. Tua ciang a i zite zong zinsak ding, a kul le pausak ding, thugensak ding, mi lakah kilsak ding. Tua ding a i zite zong sawm ding. Tangthu thak khat tuni in a, a taktak khat zong hi a, a thugentehna tawh mu pah hi manin a lungdam hi hang. Tua hi keimah thupi hi cih tua kitheihna, tua i lunggen nopna hi maw. Ka sungah, ka lungsim sungah bang om hiam? Ka ngaihsutna sungah a thak a man a deihhuaite a om hiam cih. Tua pen nakpi takin a thupi. Rom a lian 12 a neu 2na i simna sungah, leitung mite gamtat hong gamtat kei un la cih na, a leitung mite kua hiam cih bel hi lai a, a buaihuai tawh kibang. Bang ci hiam? A deihhuai lo. I biakna Pasian thu in a sang thei lo. Leitung mi a tamzaw in i common sense zang leng zong a deihhuai lo dan a a omte bangin a thengtat kei un cihna sim leng mate tua le tua dan kipel lo ding tua hi. Tua hi manin a Pasian kipuah phasak un la, thaksuah un la. Tua hi Pasian deihna tel hi hi teh ci. Tunin nang le kei nuntakna a i theih ding a thupi penpen in a, Topa'n bang deih hiam ci. En i deih gual tampi tak om maw, ahi zongin a tua pen i thungetna nangawn mangngilh pahpah hi a ni lo. Kum thak a na thungetnate tu kum dang cing khin ta ci leng na bawk lai hiam? Kum thak a i ki-apna nangawn a mangngilh thei, kum dang cing mah a mangngilh thei dingte hi a ni lo. Ahi zong tuate khen a, ngimna hoih mahmah tawh makaih tonpih den Topa hi a, tua Pasian zia i theih ding zah a mai thupi om lo hi. La phuaknu Nearer My God to Thee, nang tawh nai zaw nuam ing Topa cih la a phuaknu in a, Sarah F. Adams in a, nang tawh nai zaw nuam ing ka Pasian aw. Khuamial a sawm tum tek lukham hang nang tawh nai zaw nuam ing ci-in a, Jacob in a mang a matna thu la in a phuak in a, la ngaih mahmah suak. Hih la pen deih cih tak a ka deih pen khat in a, Titanic a sungah zong om in a, tua music kim tawh a kisakna khat zong om in a, tua om kha ning in a. Hih la pen deih cih tak a deih ka hi a. Khuamial a sawm tum tek lukham hang. Tuzan a i tunna, i khualzinna i tunna, i lukham ding zong om lo, i lupna ding zong om lo, i an ding zong haksa. Lukham ding nangawn sawm tum lukham zah dong ding mun a ding. I kim i kiang en leh khuamial hi lai. Ahi zongin a khuamial a sawm tum tek lukham hang nang tawh hong nai zaw nuam ing ci-in a, tua lunggulhna tawh Pasian in a, ama i kizopna, a ompihna kicingsak ahih manin, ama sung panin a Israel mite i tangthu thak ding, upna sungah zong i tangthu thak ding Pasian in a hong piangsak hi. Tuni-in a i kim i kiang en leng khuamial zong mu kha mah ni mate. I lukham zong sawm tum tawh kibang sim luang khawng zong ahi kha hun om kha mah in mate. Ahi zong tuni-in nang le kei sungah a thaksuak lungsim le i nuntakna sungah a thak tua thaksuak lungtangna i neihna le eite i ngaihsutna khen a eite a sangna hoih zaw dinmun ah Topa hong tun ding a hong makaih ding hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. I keu Kawlgam vante zong ka ngaihsut tak ciangin a tangthu a mu cawng sante hun pek pan tu luang pen a buaihuai mahmah in ka ngaihsun a, Laimite ciamnuih a kigen zel dan a, Topa nang mahmah na vanglian khol in hih Kawlte na lawh gawp kei a le kikhel zo tin le ka gam a ci ta hiam ka. Ka thunget zong tua dan a ci ta. Nang lawh gawp in Topa aw, hih a hoih lo teng lawng thal in a ci hiam maw, Late sung hong tua ka ka lai leng pen Topa ka galte lawng thal in ci bang maw le maw. Hi lai. Ahi zongin a tua dan dinmun ah a pang tinten ngam ding, a pang tinten zo ding, mi hoih tampi tak Zomite sung pan zong tu hong piangsak in a, nidang ciang zong hong piangsak lai ding hi cih pen lametna hi. Hih America gam ah zong kumpi hoih lo ahi zong, ahih kei leh pilsin zia hoih lo ahi zong, a nai ngai hi. Khuahun huih mun dan khat man kei cih le zong tuni-in ah nang le kei a cihtak lo mite mun a pan Topa in hih ciang hong tun a hong phawk ahih teh, nang le kei zangin kiu khat teitei pan Topa in na lian khat sem nuam ding hi ve aw cih khat i phawk thei a, I pom thei a le Topa sep ding hi lo, halleluiah. Amen. Tua pen Topa sep ding hi. Ei sep ding hi lo in ah, ei zang a Topa sep ding hi. Nang zang a Topa sep ding hi, tua pen i mawk ding hi. Ahi zong tua lai ei hatna hang bel hi lo, mate ei pilna hang hi lo. Ahi zong Topa hong zat takte, Topa ama i ngimna tan tangtun ding hi cih tua i phawk ding. Tua ahih manin ah ei sungah a siangtho a deihhuai lungsim nuntakna thaksuak i neih ding nakpi takin ah thupi. Topa, nang tawh kinai zong lo in, tu ka dinmun ah ka kim ka kiang khawm hiam ka leh, suangtum tek mah ka leng zong, Topa nang tawh nai zong lo in, ka sungah lungsim siangtho muan in cih phawk ding. A zongah hih a thaksuah theih nading ah hong dang le hong laisak tek khat thupi lo lo napi a thupi mahmah. Mihingte a lel, ei Zomite a lel mahmah khat khen nuam hang in ah. Tua in ah hih personal renewal, hih thaksuah hong pian tak ciangin ah kizopna thak hong piak ding hi mate. A result pen mi khat hong thaksuah tak ciangin ah tua tungtawn in ah Pasian tawh kizopna thaksuah ding a, pawlpi tawh kizopna thaksuah ding a, innkuan sung nupa kal le nai gen pan nupa kal, unau kal, teek le mo kal hong thaksuah ding a, company ah i nasepna, i sum thalawhna nangawn pen hong thaksuah ding ahi hi. Tua leh tua a thaksuah theih nading a i pianthak khit ciang a khangtan zel khat tua. Kei nuam hi, tua bang hiam cih leh na um kha um hiam a, i kigen ciat luhluih maw, mi thu i gen i uk luhluih. Tua gen nuam hi, a thupi lo lo tua kibang in ah kilel mahmah hi. Na mit kha ua piangthak mawh kei, amah pen Christian picing mawh kei na cihte na mawh nun na hi lecin kibawl lecin peuh kigen kha veve mai. Mi khat i thanemna tua teng pan pen tua dan, tua dan, tua dan, tua dan, Mangpau in gossip ci ni maw. Ei pau na gen ciang gen sia cih ciangin ah, a man kigen ka zong bel pawl hang gen sia, a man khempeuh gen ding zong hi lo thei. A diak a mi khat i thanemna i sutsut pen ahi ve, ka gen a maw gossip. Man le man lo zong thei lo, tua hi tua ci lo, tua ci lo, tua ci lo, kikal le la tua ci, tua ci lo ci na a bul me lo lo tua a pai pai te te ka gen lo. Tua ciang nang sungah bang om a na kam pan bang ning khia hiam cih pen a result tawh teh leng pen nang sungah siangtho lo, a gina men lo ka om cihna ahi ve. Tua pen tuni-in a deih lo hiam? Tua in ah na thaksuah nading le ka thaksuah nading, i thupha ngah nading le thupha i suah theih nading hong dang hi, ci a gen nuam hi. Numeite ding i sak le pasalte zong ahi maw? Numeite ding kingawh in ah hi mi gen khawng, mi gen susuk khawng. Pasalte zong ei i field teng ah cin i sum thalawhna ahi zong, innkuan vai ahi zong, sum bawlna business ahi zong in ah, makaihnate ahi zong, Zomi innkuante ahi zong in ah, mate, na ngaihsut mah le cin pasalte zong hih pen a kilel veve khat hi. Tua ahih leh relational renewal, mi, Pasian tawh i kizopna, mi tawh i kizopna, a dangte pawlpi tawh i kizopna ah i thaksuah theih nadingin ah hih hong dal gossip i cih, a kul lopi a kampau suihsuihna, a kul lopi a i lei i kep zawh loh den kena pen bang cih ding i hi hiam? Tua en pang in thukupna ding lamah Lai Siangtho mun pawlkhat en ni. Paunak a lian 16 a neu 28 na sungah mi hoih lote in ah kitotna piangsak a, mi gensiate in lawmta ki-it kim lai kimudahsak hi ci. I mudah, mi hoih lote a nei hi pen, mi hoih lote zia pen bang hiam cih tak ciangin ah mi ki-it kim lai, lawm kizopna hoih nei kim lai, a kizopna sisan kimudahsak, tua pen mi hoih lote nasem hi. Tua pen tuni-in ah pawlpi sung ahi zongin ah, mi mo le teek kikal ahi zongin ah, mi nasepna ei tawh kisai lo kim lai khat, nang pau susukna hangin hong kihuat uh a ne. Tua pen nang pen mi hoih lo na hih manin ah dan tuak ding hi, nang tung ah zong tu tektek ding hi, hih pen i vawh bangah a kiat a ciang. Mi teek khat in a mo mudah nading, a mo khat a teek a huat nading, a kei leh a manawhte sum a khak nawn loh nading ahi zong, tam khak lote nang lam i ci zel in ci a kul lopi i kisai susukte hong zongin ah siatna mi a ding hoih lohna piangsak ahih manin ah thungetsak i khol kei a le tua pen tuni-in ah Zomite kikem ne tua hi. Tua i sak na khat vei tu ka muk ti ni wai. Lungdam hi, lungdam hi. Topa na kul lopite pau kha lo ding na tham kepsak ta hen. Late la pawng pan a bang na ci leuleu hiam cih leh la 141 na tang 6 na sungah, Topa aw, ka kam a kem ding khat, ka kam a cing ding khat koih inla. Tangpi Mang lai um na, Late 141 tang 6 na maw, Mangpau na zong kicing ding hi. Topa ka kam a cing ding khat koi in a, ka mukte kongkhak a vil ding khat koi in, ci. Late le phuakpa zong a kam kip zo lo le lai ciangin a thu a ngetna sungah bang na ci hiam cih leh, Late 141 tang 3na maw. Guard, kongcingpa khat koi in ci. Hih ka muk a ding kongcingpa khat, guard khat hong koihsak in ci. Tua ciangin ah hih ka mukte a cing dingin ah, a vil dingin ah, a vil ding maw, a mukte a vil ding khat, a watch khat, i version kibang te, watch, ahih kei leh guard maw tua. Koi in ci-in ah Late la phuakpa na kiap ngeingei hi. Hih thungetna zong ei Zomite sungah i zat ding tuni-in ah gen nuam hang. Bang hiam cih leh a kul lopi-in a kam pan a pusuak sausaute hangin ah tampi tak siatna piang hi a. I Zomite sung pan innkuan kilem lo, nupa kilem lote hi ciat leh amau nupa hang hi lo, amau innkuan sung hang hi lo in ah kim le pangte hang kam den. Tua hi mah tuni-in a gen nuam pa, mi in ah ei teek kikal, ei nupa kal le ei innkuan sung thu gen a, tua hangin ah nang heh kei inla, na zi tung heh kei inla, na teeknu tung heh kei inla, na mo tung heh se kei inla, Pasian dongin ah na mo itna tawh hopih inla, na pasal na zi i sanggam teng tua in ah kizopna uh ei sungah bawl ni, eimah thupi hang. Ci lo ding, tua hi pawlpi Topa'n thupha pia ta hen. Mi i gen loh in bek hi. Tua ciang mi in hong gen leh ei tua mi gente tung i kingak lo ding. Topa'n bang gen hiam tuni-in ah, ken bang gen ka hiam, ka zi in, ka mo in, ka sanggam in bang a gen taktak hiam cih tungah kinga le mu thang. Kham le zang Zomite dinmun, gam sung gam pua Zomite dinmun i tak ciangin ah tuate in ah hong buaisak sa hi. Tua ahih manin ah i muk i kep ding. Tuate khat hong sim lai ning ei. Late mah 34 tang 10, tang 10 le tang 3na mun khat sim lai ning, Lai Siangtho tang pawl le sim lai ning. Late 34 tang 10 le tang 3na ah, siatna panin na lei kem inla, zawlgenna panin na muk kem in, ci. Mihingte pen i theih khol loh, pheng gengen, pheng ciakciak leng zawl kigen baih mahmah hi. I tel khol loh khat a tel bang kei khat a gen. Nidang lai bang i leh radio in gen in ah, tua radio in gen pen khat in na ngai in ah, tua a ngai pa i gen sawn khat pen a ngai pen lo pa ma khat in gen in, tua a kizak sawn ciang a i tak a pa gen pa ama pen kisa ci dan gen maw. Tua i ciang a, a bul bang hi a, a kuan bang gen a, bang hi taktak hiam cih thei lo a, tua in tua ci, tua in tua ci, i cih sausau a kul nek lo pan a, siat theihna hong piang in a, siat theihna tawh kizom in zuau gen kitang ning pen hi ciang a ning pen. Tua hi man a tua zuau genna pan le siat theihna pan in a na lei kem in, ci a Lai Siangtho gen pen tuni in a i sermon a gen nuam hi hang. Thuciam Thak lamah khat en lai pang ni na, a mun nih khawng. Timote nihna a lian 5 a neu 13na sungah. Timote nihna a lian 5 a neu 13na sungah. Mi hoih lote, bang ci na gen hiam cih leh, a vak mawk bek uh tawh maisak lo in ci. Hih US bel kivak mawk man kei pha lo, ahi hang Facebook tungtawn khawng a, online tungtawn a, a zau vak veve hiam maw tu hun ciang. A mawk zau vak hi bek lo in a, ci. Mi gensia kawikawi in nawngkaisak uh a, gen loh dingpi teng seppi in genpi in nei uh hi. Ci dih zen hi, Timote nihna a lian 5, a neu 13na sungah i muh man kei leh kong kei tua i gen bang i zak bang dan hi. Mi mawhte, mi gilote pen vak kawikawi in a, a vak kawikawi bek lo, mi gensia kawikawi tua hang a mite nawngkaisak in a gen loh dingpi teng heng gen gen, heng ciatciat uh hi. Ci dih zenzen hi. Kan tuni in a, i pumpi a vak loh hang, Zogam inn lam bang, khua lam bang in a i vak zah loh hang in a, online i koihnate zong leitung bup zel a, a khua sung bek hi lo, leitung bup zel a, a kivak zau khua na a tung to hiam mate. Tua hi na tuate a kei koi lam vak zau ka hiam, kua teng ka buaisak hiam. Ka comment Facebook bang ei mite, hi American taktak teng Facebook na zang nuam lo, tu cin khangthakte bang in a Facebook a sita hi a ci uh zel ko contact sa. Ei Zomite sungah bel i kingakna bia pen Facebook hi lai hi mana online. I comment piakte in a bang ciang. Cih tua i ngaihsut mahmah ding thupi sa ing. Tua ciang i comment piaknate le a simsawtte na bang ci na ngaihsun kei ding maw? Mihing pen ei ngaihsut dan a le ei muh dan a ahi ziauziau ahi dan. I lawmte khat in hong post in a, Facebook in a hong suah lian leh, gentehna in a, ZCD makaite, Pi Cing Ngai Mangte i American zin hi, ci in a hong suak, ci in a tua pen khat in sim in a. A sim ciang a, a suakte i deihsakna bang ahi tam, bang hang a zin ahi tam cih kan nawn lo in a, ama i ngaihsutna pan a thu khensat suk in a, comment suk giam. Hoih ding maw, hoih lo ding, man maw, man lo ding cih ngaihsun man nawn lo, khinkhai man nawn lo a, vik suk giapgiapna. Tua dante bawl maw. Ko innkuan thupha ngah, Topa thupha tawh hun nuam ci in a, i lawmte khat innkuan hong post in a, tua ciang a, khat in a, a background a khat peuh na mu ci in a, tua maw. Na lung ua, a kei leh ci dan, tua dan in maw, online tu na. I vakzalnate zong ngaihsut huai kha ding hi ci in a tuni in a gen nuam hang. Tua in a i thansuah nading kong lam ding ka thei man in a tua a gen hi hang. Tua ciang in a James sungah sim ni, ka zawh nading in a James sungah, James a lian 1, a neu 26na sungah bang ci mu hiam cih leh, lei tawh kisai pen hih James a kician mahmah khat in a, nungkum in a zong ZOCC nupite in a kam ngah in a nei ziahziah hangin ka lungdam peuhmah. ZOCC nupite le innkuante i pawlpi bup a mi thugen suksuk i tawpsan a i picin le Zomi picin tuam ding i khaicin Topan zang ding hi ci in a pum ngiat ding hi ken. Halleluiah. James in a bang ci in a gen hiam cih leh, James a lian 1 a neu 26na sungah, mi khempeuh in a Khristian ka hi hi ci lampi in, kampau a kidop zawk pen le amah mah a kikhek tawm hi lel a. Hih kampau hi i kam i kep nop kei leh, Khristian in piangthak in kha mi in i cih hangin a, a kikhem ci Lai Siangtho in. Nang gen sang Lai Siangtho gen man zaw dih ciang a, bangzah ta i kha mi zong, bangzah ta sathau nilhna i ngah zong, bangzah ta i lam zo zongin, bangzah ta a nitang zo zongin, a gen makai upa, pastor kum tampi sem zongin a, i kampau i kep nop kei a, i kep sawm kei a leh kikhem tawm ci. Tua ahih manin Zomite hi te lai a kep kan leng put hi hang. A kam a kep nop kei a leh amah le amah kikhem tawm hi a. A biakna a mawkna hi ci lai hi. Tulai pau hi leh a kha mina a mawkna hi. A lamlamna a mawkna hi, a pastor sepna a mawkna hi, upa sawtpi sem a Jubilee a lamlamna a mawkna hi ci ding leh tulai dan in gen ciang dai hi. A Jubilee lam teng zong a mawkna pi hi bang hiam cih leh a kam ken nuam lo hi bang in a ci lai hi. Tua hi in a kam kep ding, muk kep ding, lei kep ding pen Lai Siangtho sung na gen mahmah in a, hih pen i zang khak mahmah thu khat i cin ciat hi. Tua ahih manin tuni in a, ken a thupanna gen mahmah, leitung buppi a khel dingin bel tuni in a Pasian zang kekkek lian lo thei. Ahi zongin a Pasian hoihna le etlawmna, Pasian deih nuntakna, na innkuan sung kipatna dingin a tuni in a nang tengteng tungtawn Topan pan nuam hi. ZLCC Pasian deihna bangin kalsuanna a nuntak theihna ding, Pasian min a thanpih theihna dingin a no innkuan tektek, ko innkuan tektek Topan hong zang nuam hi. Nang sung panin a kipansak nuam hi. Nang sungah a thaksuah nuntakna tungtawn in a na innkuan, na pawlpi, na minam, na nasepna, na business pen Topa in a khel in a thupha pia nuam hi. Tua ahih manin a ei sungah bang om hiam, i kam panin a bangte ging zel hiam cih ngaihsun in a hoih a nuntak theihna ding a pui niamte Topa in i tan ciat thupha piaksak ta hen. Amen.